Joe Biden, nýkjörinn forseti Bandaríkjanna, heitir því að sameina sundraða þjóð. Donald Trump viðurkennir ekki ósigur og heldur áfram að saka demókrata án sannana kosningasvindl. Let this grim era of demonization in America begin to end here and now. Forsætisráðherra segir það mikinn áfanga í jafnréttismálum að Kamala Harris hafi verið kjörinn varaforseti Bandaríkjanna. Fagnaðarlæti brutust út í borgum Bandaríkjanna í gær. Aðgerðir ríkisstjórnarinnar til að bregðast við efnahagsáhrifum faraldursins hafa til þessa kostað 80 milljarða króna. Veigamestar eru atvinnuleysis og hlutabætur. Embla, nýtt app sem skilur og talar íslensku, er væntanlegt á næstu dögum. Sæll, kæri notandi. Gott kvöld. Joe Biden, nýkjörinn forseti Bandaríkjanna, hét því í sigurræðu sinni í nótt að sameina þjóðina á ný. Mikill fjöldi fólks hefur fagnað á götum úti í Bandaríkjunum eftir að úrslitin urðu ljós. Ingólfur Bjarni Sigfússon, fréttamaður, er við Hvíta húsið í Washington. Mikið rétt. Við höfum talað það undanfarna daga að það hafi verið ótrúlega fáir á ferðinni á götum í Washington borg undanfarna daga, allt frá því að við Ingvar Guðmundsson komur hingað. Í dag er allt annað upp á teiningnum, það er vísu óskaplega fallegur og hlýr haustdagur, en það er allt krökt af fólki, fólk er allstaðar og það er óneitanlega tilfinningin að það megi rekja til kosningaúrslitanna að fólki sé létt og sé kannski að fagna. Þannig er það í borgunum, í dreifbýlinu þar sem að Trump á sig meira fylgi er stemmingin kannski aðeins öðruvísi. En það var sannlega glatt á hjalla í Wilmington í Delaware í gærkvöldi. Þar fögnuðu Joe Biden og Kamala Harris ásamt stuðningsmönnum og velunnurum sigrinum. Folks, the people of this nation have spoken. They've delivered us a clear victory. For 4 years, you marched and organized for equality and justice, for our lives and for our planet. And then you voted. It's time to put away the harsh rhetoric, lower the temperature, see each other again, listen to each other again. And to make progress, we have to stop treating our opponents as our enemies. And the road ahead will not be easy, but America is ready. And so are Joe and I. Já, Ingólfur Bjarni, það er greinilega mikil gleði í herbúðum demókrata, en hver hafa viðbrögð sitjandi forseta verið í dag? Þau voru bara mjög svipuð og í gær þar að segja að hann er áfram virkur á Twitter, dreifir þar því sem er eiginlega ekki hægt að kalla neitt annað en samsæriskenningar vegna þess að sannanir hafa hvorki hann né aðrir republikana fært fram kosningasvik eða eitthvað dulafullt. Því er hins vegar ekki að neita að slíkar kenningar eru á fleygi ferðum internetið og stuðningsmenn hans í kannski dreifðari byggðum meira heldur en í stóru borgarunum eru allt annað en kátir. Trump sjálfur fór hins vegar bara í golf í dag eins og í gær og það hefur frekar lítið helst frá málsmitandi republikunum, þó allavega ein áberandi undantekning og það er George Tvöfaldvaf Bush, fyrrverandi forseti, sem lýsti eða fagnaði og óskaði Biden og Harris til hamingju með sigurinn í dag. Batt miklar vonir við það sem þau fengið núna áorkað. Hann óskaði reynda líka Trump til hamingju með að hafa náð 70 milljónum atkvæða sem er sögulegur árangur fyrir forsetaframbjóðanda og rauðum republikana. En okkur leik forvitni á að vita hvað fólki í gleðinni hérna í gær, hvað það væri að hugsa, við hverju það byggist. Við fórum og spurðum. Fagnaðarlæti voru allt land í gær, stranda á milli og langt fram á kvöld. Og þegar Donald Trump sneri aftur til Washington borgar eftir golfleik, þá fór ekki fram hjá honum að eitthvað var að gerast. Í Washington voru þúsundir við Hvíta húsið og á götunum í kring. Two emotions. Happiness, which you see, but also relief. Tremendous, tremendous relief.
There's a lot of work ahead because we need to make sure that we get the COVID relief that we desperately need. We need to fix our broken democracy so that we actually can have a functioning system that doesn't allow a person who literally is letting us die by the droves even have a chance at winning a presidency. I would say climate change is the most important thing. Yeah, I think we're incredibly divided, probably more divided than we've ever been if you don't count the Civil War. So I think Joe Biden has a long road ahead of him. Já, í meiri sigurvímunni voru þessi svör nú fyrðu jarðbundin, sem kannski ekkert skrýtið því að fögnuðunum loknum taka við ærin verkefni meðal annars tveggja mánuða langt valdaskiptatímabil. It's called a lame duck period. Where the incumbent president, in this case Trump, was not elected. He can do a variety of things. He can have executive orders. He can fire people. He can hire people. On the side of Biden, he has a transition team of five groups of people in policy areas that are very well known and respected. He will come forward with appointments between now and the inauguration of who he's going to appoint. Fyrsta verkefni Bidens verður að mati Thurbergs að takast á við COVID-faraldurinn. He'll take a national approach rather than a balkanized state approach. Þá taki við efnahagsáallun. Þá verði Biden áhuga samari NATO og geri Bandaríkin aftur að aðila að alþjóð og heilbrigðisstofnuninni og Parísar samkomulaginu svo dæmi séu tekin. It will be hard though because he has a house that will support him, but the Senate will be deadlocked, gridlocked because of the nature of our polarization that's going on in America. That polarization will continue. This election was about rural citizens versus urban citizens, with the suburbs being where the battle for this campaign happened. That will continue when it comes to policy also. En Biden miðjumaður með vaxandi vinstrihóp í eigin flokki og svo eru fleiri stuðningsmenn republikana megin en nokkru sinni fyrr. Hvernig telja menn að honum gangi að stjórna? Þetta kannski bara stóra verkefni á næstunni. Það erfitt að mynda brú gjána á milli tveggja flokka. Svo þegar þeir flokkar eru klofnir í 20 þokkabót þá verður þetta óneitanlega mjög strembið verkefni. En það hvernig honum gengur að koma málum í gegn ræðist líka af því hvor flokkurinn fer með meirihlutan í öldungadeildinni og það er ennþá óljóst ekki sett. Jú, það mikið rétt. Republikanar hafa svolítið stöðvað mál demókrata fórseta þar undanfarið. Allt munið þetta velta á Georgíu. Þar í svona hefðbundnu republikanaríki munurinn svo naumur að það verður að kjósa aftur í janúar og það verður raun og veru ekki fyrir að lokin í þeirri kosningu sem við vitum hver verður meirihlutin eiginlega í þessari deild og hvernig gengur Biden þá að koma málum í gegn. Einmitt það, bestu þakkir fyrir þetta Ingólfur Bjarni og Ingvar Haukur. En forsætisráðherra væntir þess að samskipti Íslands og Bandaríkjanna verði áfram jákvæð og mikil nú þegar ljóst sé að skipti verði manni í brúnni. Biden hefur tölumvert talað til að mynda loftslagsmál og ég auðvitað bind vonir við að Bandaríkin setjist aftur við borðið í alþjóðasamfélaginu og verði aftur aðilar að Parísarsáttmálanum, svo eitt dæmi sé tekið, þannig að við gætum séð einhverja breytingar þar. En svo vekur þetta bara líka athygli að nálgun Biden eftir að allir fjölmiðlar lýstu hans kjöri var mjög sameinandi. Hann var að tala í raun og verið beint svona inn í þessa polariseringu sem við höfum þetta séð einkenna stjórnmál víða heim og undanförnum árum og ekki síst í Bandaríkjunum. Hann var að tala mjög í aðra átt fyrir svona sameinandi sjónarmiðum innan Bandaríkjanna. Bara frábært að kona sig í fyrsta sinn í embætti varaforseta. Það er mikill áfangi í jafnréttismálum. Og áður en við segjum alveg skilið við Bandaríkjanna, skulum við líta yfir feril Kamala Harris, fyrsta kvenn varaforseta Bandaríkjanna. Kamala Harris 56 ára, fædd í Oakland í Kaliforníu. Kjör hennar brýtur blað í sögu Bandaríkjanna. Ekki aðeins fyrir að vera fyrsta konan, heldur verður hún jafnframt fyrsti svarti bandaríkjamaðurinn, sá fyrsti af suður asískum uppruna og fyrsti innflytjandinn af annari kynslóð til að gegna embætti varaforseta. Mr. Vice President, I'm speaking. I'm speaking. Harris þótti alltaf líkleg sem varaforseta efni Bidens, þrátt fyrir að þau hafi tekist hart á í kappræðum þegar hún sóttist sjálf eftir því að verða forsetaefni demókrataflokksins.
Hún gagnrýndi Biden harðlega fyrir að styðja þingmál sem þykja hafa komið niður á svörtum. There was a little girl in California who was part of the second class to integrate her public schools. And she was bused to school every day. And that little girl was me. Harris hefur lokið námi í stjórnmálafræði, hagfræði og lögfræði. Hún er aðsópsmikill öldungardeildarþingmaður Kaliforníu undanfarin 3 ár og var áður ríkissaksóknari Kaliforníu. Hún er gift lögfræðingnum Douglas Emhoff og á hann 2 börn af fyrra hjónabandi. Eldmóður Harris hefur veitt konum og stúlkum víða heim mikinn innblástur. While I may be the first woman in this office, I will not be the last. Because every little girl watching tonight sees that this is a country of possibilities. Og þá snúum við hingað heim. 2 létust úr COVID-19 á Landspítalanum í gær. Þeir voru á 80s og 90s aldri. Samtals hafa nú 20 látist í faraldrinum, jafnmargir í fyrstu og í þriðju bylgju. 74 eru á Landspítalanum með COVID, 4 á gjörgæslu og 2 þeirra í öndunarvél. Álagið hefur aukist mjög á sjúkrahúsinu á Akureyri. Þangað voru 3 lagðir inn með sýkinguna helgina og eru þeir samtals 6. Enginn þeirra á gjörgæslu. Sigurður Einar Sigurðsson, framkvæmdastjóri lækninga, segir róðurinn nokkuð þungan en að þau haldi sjó. 13 greindust með smiti í gær og voru 8 þeirra utan sóttkvíar. 55 miljardar hafa verið greiddir í atvinnuleysis og hlutabætur síðan faraldurinn braust út. Það eru takmörk fyrir því hvað er hægt að leggja á ríkissjóð, segir fjármálaráðherra. Það hefur gengið á ýmsu frá því að faraldurinn skall á og erfitt að gera ráð fyrir hvað ríki þarf að leggja mikið til að bregðast við kórónukreppunni. Í nýrri skýrslu fjármálaráðuneytisins nýtingu úrræða ríkisstjórnarinnar kemur fram að útlit fyrir að halli ríkissjóðs verði 269 milljarðar á þessu ári og 264 á því næsta. Áður en faraldurinn skall á var gert ráð fyrir að ríkissjóður yrði nánast í jafnvægi á þessu tímabili. Þegar að horft til aðgerða sem að snúa beint að heimilum og fyrirtækjum að þá erum við með umsvif í kringum 80 milljarða. Framlenging lokunarstyrkja og tekjufallstyrkja er enn án verðmiða því ekki er vitað hversu margir einyrkjar og lítil fyrirtæki uppfylli öll skilyrði. Stærsta einstaka efnahagsaðgerðin vegna faraldursins eru bætur vegna skerts starfshlutfalls. 36.000 manns hafa fengið hlutabætur upp á nærri 20 milljarða króna, helmingur þeirra í ferðaþjónustutengdum greinum. Að auki hafa 35 milljarðar verið greiddir í fullar atvinnuleysisbætur síðan að faraldurinn hófst. Eins og gildir hlutabótaleiðin aðeins til áramóta. Yfir 20% fyrirtækja segjast þurfa að fækka starfsfólki mikið eða nokkuð næstu 3 mánuði. 10% ætla hins vegar að fjölga starfsfólki. Yfir 90% fyrirtækja segja ekki svigrúm til launahækkana að þeir kemur fram í skýrslu ráðuneytisins. 3000 fyrirtæki hafa nýtt úrræði ríkisstjórnarinnar í faraldrinum. 65% fjárhæðarinnar fara til fyrirtækja í ferðaþjónustu. 7 fyrirtæki sem notið hafa aðstoðar hafa farið í gjaldþrot en búist við að þeim fjölgi á næsta ári. Þá hafa 340 fyrirtæki fengið 10,5 milljarða vegna launa og uppsagnarfresti, meiri hluti þeirra í ferðaþjónustu. Langmest hefur Icelandair fengið eða 3 milljarða. Bláa lónið, Flugleiða hótel og Íslands hótel hafa fengið rúman 0,5 milljarð hvert. 1000 fyrirtæki sem var gert að loka hafa verið styrkt 1 milljarð. Rúmlega 1000 fyrirtæki hafa sótt stuðningslán upp á 9 milljarða króna. Fjármálaráðherra hefur sagt að skuldir ríkissjóðs aukist milljarð á dag. Vondu tíðindin eru þau að það horfir ekki til þess að það lægist á næsta ári. Það eru ytri mörk á því hvað við getum lagt á ríkissjóð til þess að finna viðspyrnu í þessum efnahagsþrengingum. Mér finnst sumir tala af ákveðinni svona lausung þetta eða það stutt í ábyrgðarleysi þegar menn tala sem svo að það skipti engu máli að bæta 20 milljarða á byrðar ríkissjóðs. Óttast að Eþíópía sé á barmi borgarastyrjaldar eftir að átök brutust út í Tígrei héraði. Íslendingur sem býr í Eþíópíu segir að fáir viti hvað gangi á í raun og veru. Eþíópía næst fjölmennasta ríki Afríku. Landið skiptist í nokkur héruð sem hafa talsverða sjálfstjórn. Það var í nista héraðinu Tígrei, þar sem átök brutust út í vikunni að flokkurinn TPFL sem þar stjórnar var sakaður að gera tilraun til þess að komast yfir vopn eþíópíska hersins. Þetta svæðið þarna í Tígrei, það er búið að loka fyrir allt internet og það er búið að loka fyrir símasamband. Þannig að það er mjög erfitt að fá fréttir. Það eru engar fréttir sem berast að það.
Brynjólfur segir að átökin eigi sér djúpar rætur. TPFL-flokkurinn í Tígræ var eitt sinn stjórnarflokkur í landinu öllu. Upp úr 2016 hófust mikil mótmæli gegn flokknum þar sem krafist var aukins lýðræðis og breytinga. Þeim var það ósk sinni og AB varð forsætisráðherra 2018. Það eru öllum pólitísku föngum er sleppt. Fjölmiðlar eru frjálsir og hann lofar frjálsum kosningum og það var bara allt tóm sæla hérna. TPFL hrökklaðist alveg frá stjórnarsamstarfinu í fyrra og voru kosningar haldnar í héraðinu í óþökk stjórnvalda í september. Síðan þá hefur spennan farið vaxandi. Innanlands hér í Etíópíu þá virðast menn nú ekki líta svo á að það sé að skella borgarastyrjöld. En það er mikill hagvöxtur hérna, mikill bjartsýni og mikill trú á framtíðina og það er kannski stærsta ógnin við framtíðina er auðvitað ef að verður einhvers konar borgarastyrjöld hérna. Það gæti eyðilagt allt, þannig að auðvitað eru menn áhyggjufullir. Framkvæmdir við nýtt hjúkrunarheimili á Selfossi eru vel á veg komnar. Húsið verður hringlaga með garði í miðjunni. Áætlaður kostnaður er 3 milljarðar króna. Mikil vöntun hefur það hjúkrunarrýmum fyrir aldraða hér á landi. Til að bregðast við því er nú verið að fjölga þeim, meðal annars á Selfossi þar sem nýtt 60 íbúða heimili er í byggingu. Hérna hefur þörfin verið til staðar í langa tíma og það hefur verið að fullnægja henni. Síðan er það ákvörun undir heilbrigðisráðuneytisins og sveitarfélögin sér að fara í þessa framkvæmd. Byggingin verður 4000 fermetrar og kostnaður er áætlaður 3 milljarðar króna. Byggingin er nokkuð óvenjuleg enda hringlaga. Og kosturinn við þetta form og þessa lögun er það að hérna í miðjunni verður garður. Þannig að þeir sem hér dvelja, þeir eru minna háðir veðri fyrir útivist. Þess að þar allir íbúar hér munu njóta aukinna lífsgæði því formi að þeir verða með sér svalir og aðgengi út í garðin. Þröstur segir að framkvæmdasýslan vinni nú einnig að byggingu hjúkrunarheimila á 4 öðrum stöðum á landinu, á Patreksfirði, Höfn í Hornafirði, Húsavík og í Stykkishólmi. Og það sem við erum að vinna í það er að stytta ferlið frá því að ákvörðun byggingu hjúkrunarheimilis er tekin og þanga til að íbúar geta flutt inn. Hérna geta íbúar flutt inn á næsta ári, við ætlum að klára uppstöfu hér fyrir áramót og svo geta íbúar flutt inn vonandi næsta haust eða fyrir áramót næsta ári. Er komið að hreint hver mun reka? Heimilið? Nei, það er það nú ekki ennþá, en ég er nú vonið því að það finnist út úr því fljótlega. Það eru margir góðir aðlar sem verður tilbúin til þess. Miklar framkvæmdir hafa staðið yfir við höfnina á Þórshöfn undanfarnar vikur. Verið er að byggja við fiskvinnslu Ísfélagsins og dýfka höfnina. Aukin umsvif eru við uppsjávarvinnslu á Þórshöfn og erfiðleikum háð að sigla stærstu veiðiskipum þar í höfn. Það er mikið að vera á hafnarsvæðinu á Þórshöfn og flutningaskip að sækja 1500 tonn af frosnum afurðum frá nýlokinni síldarvertíð. Og vegna aukinnar uppsjávarvinnslu í fiskveiðiveri Ísfélagsins er nú verið að reisa 500 fermetra viðbyggingu í átta bryggjukantinum. Það er orðið mjög þröngt inn í húsinu hjá okkur. Við erum búin að vera að stækka og efla uppsjávarvinnsluna mjög mikið undanfarið og það hefur þrengt mjög mikið á bolfiskinum og ýmsum öðrum þáttum í frystuhúsinu. Við þetta verðum meðal annars sagt að stækka kæli og skapa aukið rými fyrir bolfisk og koma fyrir ýmis konar búnaði. Og líka mögulega stækkun á uppsjávinnslunni í framtíðinni. Og þegar umsvifin hér á hafnabakkanum aukast og skipin stækka, það þarf að dýfka innsiglinguna. Og þetta dýfkunarskip hefur verið hér á Þórshöfn síðustu vikur. Frá því í ágúst hefur 10.000 rúmmetrum af efni verið dælt úr höfninni og innsiglingin einnig dýfkuð. Óskastaðan er að ná dýftinni í 9,5 metra. Já, þetta er löngu tímabært. Já, við erum komin með skip eins og Sigur sem risti 9 metra og við þurfum að sæta flóði á fjöru til að koma honum inn og út og það er gengið svona slysalaust til þessa en samt með erfiðleikum. Sjósvölum hefur fækkað nærri 75% í Vestmannaeyjum á síðustu 3 áratugum. Líffræðingur telur að aðstæður á vetrarstöðum geti skýrt fækkunina. Sæsvölur eru örsmáar pípunefir og kreiki á næturnar. Frá 1983 hafa þessi smáu fuglar verið merktir í Elliðaey í Vestmannaeyjum, þar sem stór hluti þeirra verpir. Stormsvalinn er 25 grömm. Og minnsti sjófugl Atlantshafsins, en sjósvala er 45 grömm á stærð við skógarþröst. Við erum að mæla raunverulega þessu líftöluna, hvað er mörg prósent að þeim lifa á hverju ári. Það gerir sérst með þeim merkiðar og hverju náðu þeim aftur. Mikið þessum fuglum eru merktir.
Samkvæmt gögnum síðustu 40 ára hefur komið í ljós að 86% fullorðinna stormsvala lifa af frá ári til árs, sem má teljast eðlilegt, en aðeins 78% sjósvala. Það er gríðaleg fækkun hérna í sjósvalinni, 74% frá 91, þangu til núna bara síðustu ár. Þess vegna erum við að setja það tæki sem að kartleggja hvað þeir eru á veturna. Það er svona vísbendingur að þetta sé eitthvað sem á sér stað á vetrastöðunum. Í haust tókst í fyrsta sinn að rekja farflug evróskra sjósvölu úr Elliðaeyja á vetrastöðurnar. En nánar verður fjallað rannsóknar á sæsvölum í landanum klukkan 19.50. Og nýtt íslenskt smáforrit Embla sem svarar spurningum á íslensku er væntanlegt í snjallsíma. Einn hönnuðana segir fólk vilja geta talað við tækin sín á íslensku. Hæ Embla, hvenær kemur næsti strætó? Leiðir 1, 2, 4, 28, spurðu eina þeirra. Embla talar íslensku og hún veit ansi margt. Hún veit opnunatíma verslana og þekkir fólk og fyrirbæri. Embla, hver er forseti Bandaríkjanna? Forseti Bandaríkjanna er Donald Trump. Alla vega þá. Getur Embla svara hverju sem er? Nei, hún getur raunin ekki svara hverju sem er hérna, en þú veist, hinn forritin geta það ekki heldur, þú veist, Siri getur ekki svarað, Siri googlar, en það sem Embla getur gert hún er, þú getur flett upp í Wikipedia. Embla hefur verið í þróun í 1,5 ár og á næstu dögum verður hægt að nálgast appið í App og Play Store fyrir iPhone og Android síma. 17 sinnum 382 er 6494. Embla er hluti af máltækni áætlun stjórnvalda. Það bara krafa þetta. Þú veist, fólk að fara að tala miklu meira við tækin sín og vill geta að tala við tækin sín. Og hérna, og börn rosalega mikið gera þetta. Nota sem sagt tal við tölvur og síma. Og þá er maður að sjá fólk náttúrulega að tala bara ensku eða einhver annan tungumál. Og því að hefur ekki verið boði að nota íslenskuna. Þannig að ég held að svona tæki á bara almenna markað er bara, það er bara mikilvægt. Fyrir okkur og hérna og ekki seinna vegna. Viltu segja mér brandara? Af hverju setti Hafnfirðingurinn skóna sína í frystu? Hann vildi eignast kuldaskó. Þá veðrið. Allt útlit er fyrir að komandi vika verði umhleypingasöm þegar kemur að veðri, en spár gera ráð fyrir að minnsta kosti fjórar lægðir komi við sögu í vikunni. Theodór Freyr Hervarsson veðurfræðingur fer yfir veðurhorfu næstu daga að loknum íþróttafréttum en það Einar Örn Jónsson sem sér þær í kvöld. Óvissa hvort leikur Íslands og Englands í þjóðadeildinni í fótbolta geti farið fram á Englandi 18. nóvember. England hefur stöðvað ferðalög frá Danmörku til Englands en Ísland mætir Danmörku í Kaupmannhöfn 3 dögum fyrir Englandsleikinn. Miklar sviftingar voru á toppi ensku úrvalsdeildarinnar helgina. Risaslagur Manchester City og Liverpool fór fram í Manchester í dag. Og við heyrum í Örnu Sigríði Albertsdóttur sem lamaðist í skíðaslysi fyrir 16 árum en stefnir nú á Ólympíumót fatlaðra næsta sumar. Ég þarf sérst bara að komast í hóp svona 5 bestu í heiminum. Og þá ætlum við að rifja upp það sem er helst í þessum fréttatíma. Joe Biden, nýkjörinn forseti Bandaríkjanna, heitir því að sameina sundraða þjóð. Donald Trump viðurkennir ekki ósigur og heldur áfram að saka demókrata án sannana kosningasvindl. Let this grim era of demonization in America begin to end here and now. Forsetisráðherra segir það mikinn áfanga í jafnréttismálum að Kamala Harris hafi verið kjörin varaforseti Bandaríkjanna. Fagnaðarlæti brutust út í borgum Bandaríkjanna í gær. Aðgerðir ríkisstjórnarinnar til að bregðast við efnahagsáhrifum faraldursins hafa til þessa kostað 80 milljarða króna. Veigamestar eru atvinnuleysis og hlutabætur. Og þá komið að íþróttum og veðri. Næstu fréttir eru í útvarpi klukkan 10 í kvöld og alltaf á rúv.is. Segjum þetta gott að sinni og þökkum samfylgdina helgina. Verið þið sæl.